Þegar við lesum hot við svona samsíða línur svo hérna, það gefið þegar línurnar eru samsíða, þá þarf ég átta mig á hvað veit ég og ekki síður í svona flóknum myndum eins og hérna, þetta ekki svakalega flóki, en pínu, jú, hvað passar saman og hvað ekki. Ég lesi þetta sér og þetta sér. Fyrsta vísbendingin sem segir mér að ég á að lesa þetta sér og þetta sér að hér x og hér y. Ég blanda því ekkert saman en ég sé að lesa jöfnuhneppi sem við erum ekki að gera hér. Hvað veit ég þessi tvö horn? Jó, ég veit að þetta horn hér og þetta, ef ég lengi þetta aðeins horn hér, þau eru einslag, það ekki? Ég lengi með það síðan. Þau eru bæði vinstra megin, bæði fyrir neðan. Það sé að samsæða línunar og vinstra megin við þessa línu hér, þau eru einslag, þau eru jafnstór. Þetta og þetta eru topphorn. Þannig að þessi tvö eru líka jafnstór, enda eru þau víxlhorn. Þannig að þetta og þetta, ég veit þau tvö, þetta eru tvö horn á beinni línu. Þannig að 2x plus 20 plus x plus 10 jafnt 180. 3x plus 30 jafnt 180. Dreg saman x-in og tölustafina. Mínus 30 báðum ein. Þetta dettur út. 3x jafnt 180. 50, deili með 3 báðum megin, styttist út hér, x jafnt 50. Nú þarf ég að lesa fyrirmælin. Spurt hvað x eða spurt hvað hotnin eru stór. X 50, þetta hotn x plus 10, 50 plus 10, þetta 60 gráður, þetta 2x, 250 100 plus 20, 120. Það mjög gott að leggja svo saman. Ég að fá 120 hérna? 120 plus, 180 segi, 120 plus 60 180, þegar ég fæ ekki 180 þegar ég legg þetta saman, þá eitthvað skakkt. Hérna, hvað veit ég? Jú, ég gæti farið að reyna að tekna víxlhorn og eitthvað, en ég sé aðra reglina, það reglan úthorn. Reglan úthorn segir okkur úthornið, sem hérna fyrir utan þríhyrninginn, þetta horn hér, jafnt og mótlægu innhotnin, þar að segja þetta og þetta ekki hotnið hérna við úthotnið, heldur hinn tvö, þetta plus þetta jafnt og þetta. Það var sama sem merki. Þannig að öfsilon plus 10 plus 2 öfsilon plus 20 jafnt og 4 öfsilon. Draugum þetta saman. 3 öfsilon plus 30 jafnt og 4 öfsilon, mínus 3 öfsilon báðu megin. Þetta út, 30 jafnt og öfsilon. Þetta bara eitt öfsilon og þá skrifa ég þetta svona. Hvort ég skrifa öfsilon, 30 jafnt og öfsilon eða öfsilon jafnt og 30 skiptar engu máli. Aftur spurt öfsilon eða hotnin. Þetta þá öfsilon 30, þannig að þetta 30 plus 10, þetta 40. 2 öfsilon eru þá tvisvar 30, 60 plus 20, þetta 80. Þetta 4 sinni 30, þetta 120, 40 plus 80, 120, já, dæmið gengur